datang di Rumah Sakit Umum Rizky Amalia Medika. Tahukah Anda, saat batuk dan bersin terjadi pelepasan virus atau bakteri yang berasal dari saluran pernapasan yang menyebar melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh yang dapat menular pada orang lain. Tetapi, penularan ini dapat dicegah dengan etika batuk dan bersin yang benar seperti pada video berikut ini. Yang pertama, tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Segera buang tisu ke tempat sampah, lalu cuci tangan dengan sabun. Yang kedua, jika tidak ada tisu, bisa menggunakan lengan baju bagian dalam. 3. Menggunakan masker saat batuk atau bersin. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar, Anda ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.